blant, Miss Davies i Dyma. Dwi'n mynd i esbonio tasg rhif 1, iaith i chi nawr, felly gobeithio llwyddoch chi ffeindio fideo Tamara yn dawnsio. Felly, beth ydych chi'n meddwl yw breuddwyd Tamara? Mae yna 2 gliw yn y clip o beth gallu breuddwyd hi fod. Yn ogystal â hyn, beth mae mam Tamara yn meddwl amdano? Beth ydych chi'n meddwl mae hi'n meddwl amdano pan mae hi'n sefyll wrth y drws yn gwylio Tamara yn dawnsio? Mae mam Tamara yn dweud wrthi i anelu am y sêr. Felly eich tasg chi heddiw yw i ysgrifennu brawddegau neu dyfyniadau o bethau caredig fydd yn helpu Tamara i feddwl yn bositif, fel bod hi'n gallu anelu am y sêr. Mae hi eisiau bod yn ddawnswraig, felly mae angen iddi gael negeseuon hyfryd mwyn ei ysbrydoli hi. Mae yna rai negeseuon positif sy'n enwog ar draws y byd. Felly yn y clipiau nesaf, dwi'n mynd i ddangos i chi rai o rai enwog. Hope is being able to see that there is light despite all of the darkness. It is our choices that show what we truly are, far more than our abilities. Yn dwy rheina'n hyfryd, bydd eich negeseuon chi i Tamara yn Gymraeg, felly nesaf mae yna esiamplau o negeseuon Cymraeg yn ogystal â ambell i air fyddwch chi'n hoffi dewis. Gwaethaf y storm, fe ddawr enfys. Fe ddaw eto haul ar fryn. Byddai'n garedig i dy hun. Rwyt ti'n gwneud yn anhygoel. Mae hwn yn wir amdano chi gyd. Gwaethaf y storm, fe ddawr enfys. Felly ar ôl y storm, mae gyda ni enfys hyfryd i edrych ymlaen ato. Nodyn atgoffa, rwyt ti'n gallu. Cofia, heb y glaw, ni fydd blodau yn tyfu. Mae hwn yn golygu bydd pethau da yn dod ar ôl y gwaith caled. Rwyt ti'n gallu gwneud unrhyw beth, ond nid popeth. Felly dyna dyfyniadau sydd yn rhoi gobaith i Tamara. Eich tasg chi yw i fynd ati i ysgrifennu negeseuon tebyg sydd yn mynd i roi ysbrydoliaeth i Tamara. Pob lwc!